Ngama niyutsho ndiyathanda ngihamba ngecala guy. Ugrand comfortable. Ngelicala. Right. Yeah, ndiyabona. Thwase sodlelo msimana. Ndixelela. Dark nansi ingxaki ke. Hey, school gaps ke imbanzi ingxaki. Yo, yabona ngicebanga Na unamandla. Kalo jokes okay jokes ene bag. Yeah, okay. Come on. Ombo. Ayaglow amajani. Ayaglow amajani. No, when you show. Oh, what you doing, guys? I feel you guys. Tuzoba mnani bra. Ngibonile. Banafika na. Nangosi sim. Besisho sethu. Ngibona bawuqhangolo ngani umkhwaza nimphazamisa endlula kuwe. Yey. Nina ithine yena. Yes. Besithethanga noma before yonke lento. Call it topic this nice at asa ikola. Nami mani think. No. Ikole le. Xa iphuphe like serious xa uphuphe ukapa uzithi. Uthe umthwaso kwahlukana. Kanditsho. Niyakapana. Mhlawumbe kugabhana lana. Yayibona ukapana. Ya ukapana umuntu uyagajwa. Umuntu uyagajwa. So wena wasifila engathi uyagajwa. Okanye nguye yena lona uthethe lento wathi yena bana. Ithile lento. No. Umna uyithethile nokumne. Ndizama uyicalucalula. Izolisa enhloko Chomie yabo. Ingxaki ngifuna ucacisa Chomie mama yenzeke njani lewe yabo. Sibuya kwi date no baby. Silale yabo. But njengendiphupha ndifeel ngathi uyaphakama nyana phephe like ndiyamva esuka apha ecam kwam. Uyabo? Ayothatha ibhakethi elimhlophe. Zange ndalibona ibhakethi elimhlophe endlini. Like ibhakethi elimhlophe ubu 10 liters so. Okay. Uyagaba ujonge kum. Like ndivule amehlo ndiyambona uyeza but uyagaba. What if you copy this? Akagabi. Akagabi. Ulijiso lakhe ke again. Mhlawumbe ucopy idliso lakho. Idliso. No, that into ugaba like amanzi. Amanzi amakliye. But like since it's on the house. No, yeah, ukhona. Bekuthiwa uligqirha fundini. Yenthetha kahle. Kalento uzeliphupha fundini. Kaloku yilelo nisitsho mna ba. What if ugaba idliso? Which is yiyo ke bawugcina. Khandithi ngelakho. Kaloku udyala nami leligabani leli. Why uzolindela lonto bangelakho? Ukhona lathi Listen. What if usuka phale nto? What if usuka phale? Ubani utshiritsi? No. Yeah. What if usuka phale no? Yazi bekhona maheme. So ugatshiswa nguwe. Hey guys, kwenzeka nobani utshiritsi? Hayi khathe boy. Lost kaka. Bani utshiritsi? Bansutsu reporters. No. Okay, ni bambile ke Then I wona. can identify yeah. No. Okay. So don't worry. Okay. I uyagala kaloku. Don't worry. Diphatshazile. Awuphanyazanga Chomam. Ngxaki yaye. Fane ngubani utshiritsi? Yabona ba Really nyalong. if masiyekeni ke mna ngizoyigqibela hlobo. Aba nomzima kalento uzenza bewe green light. No masiyeke. Uzawufirifirwa ngungu. Yeah. Otherwise digete kudala. Yeah, sense ke ongisa. Yeah. Kapa ke. Uzolikabalando ke. Exactly. But ke oku and ukujongisile baby ndayikhupha. Look at me. Sandikuwe baby woniphile pha. So that Kuwe. space for wena. Exactly. Haya ndifake. No, there's no need. Chomie, ungamphupha elikhupha. That means ulifake kudala. Cha ke kwenza space for lona.
Uthini ngoku? Anzi Masiyeke. Bekuthiwe ndiyathwasa. Kaloku mna zithetha izinto ezingadibaniyo, guys. Usenje mhlamba ko-grand kanti hayi. But ke yazi nyhani besithetha ngantoni, guys? Ikhona mantweni. Besithetha ngeChomie. I feel like besithetha ngeChomie. Oh, Man, besingathethi ngaChomie, man. Ikhona. Before iChomie. Man, hey. Ndibuze ifowuni. If Man, ndingayibhala phansi, hey. soze ibhala kaloku xa yinto enengqondo. Ncam phofu. No, but man, I think iyaqalela kulaa nto uba laa time ebikunika nto ngeChomie. Uba iChomie nethi ibe nari xa ungathi uphumelela Elifini. elifini, ya. I-dick brain yomntu leyo. I-dick brain itsho Okay. mama. Into leyo. I-dick brain. Ndiyakhumsha madoda. I-dick brain. Zikhona John. Zikhona za 4-5 zipha. Kombili bra. Batyiwe le kaka. Ukuzibaza kaka. Kombe ulost wawena ungumjita kombe. Twaniswazi kaloku kabizo. Ngaba bantu ngaba. Yilando umjonge nje awuyazi thintsha xa yakhe. Ngabantu abelela hlobo abe. Like what the fuck? Akaqhubeki ncamncam. Ngiyabo besithatha lo ingala ke. Chomie the. Chomie can, iChomie. Congratulations. Because iChomie can make you and then iChomie can break you. So, Like akhona iChomie guys ngeke serious man. Like ikhona ne? Ikhona into iChomie. Cha, it's a matter of ukhethe wena ba okay ndambona ungisa iChomie nje. If ndingaqhubekeka nongisa, life wami can improve in this way. Okanye uqonde na uMilani. uMilani ubakhona. Mzima siyosela mzima kuyotshaywa mzima. But xa uthetha ngoba yo bra anamsebenzi need to apply xa uMilani gone. But then uncedwe ngungisa kanye nguSims. Yabo ufumana umsebenzi, umanisi uyapopa, uyabuya uMilani ba. Hey, hayibo, utheni ngoku sawumhle kangaka? Uyasebenza dani. Like akathi noba congratulations ba ufumene ispani because Ngulife ke lo wami. Life and let iChomie can either make you or break you. Ile nonsithi akhona iChomie. Okay, akhona iChomie ezinba real friend. Hani ngibile mzi. Akhona iChomie. UyiChomie yami wena wethu no. But ayikho into iChomie. Because kaloku wena mfethu, mamela sidibana soyi2. Yeah. Une timing yakho Brian. Zininzi into zicingayo ngiyisafandeni. Choma masenze umzekelo ngokujeba like ifoni ndagqibelana nebra. Yo bra. Hey Ayinintsi. Ayinintsi ikaka yenzekile ebomini bami mfethu. Ayinintsi ikaka yenzekile ebomini bakho sadibana ngoku nje like Ungachuswa 10-10. Mamela ngisandiphi ngisa yami. Yabo? Kuyo yonke lonto leyo yenzekileyo. But mna don't see a fucking difference. Mna nje bandihleli nawo ngihleli noAtchis wami. Le nandihleli nayo ngokuya. But wena xa nohlala nawe ndiku-understand serious. Yeah. Hele kaka konile mfethu. Into like akhona iChomie. Yayiva? Kukho iChomie efonini, iChomie lizohlala nawe ba okay kubekho umuntu ozozama uku-understand. Like kukho situation fonini iqomba ukumjita yabona lona le situation like ndingathetha nabantu yabona ndingathetha noMilani lento. Yabo iChomie kwenzeka into ethile kum. Uyazi uMilani mfethu ngumuntu ozokucebisa. Ba man Chomie kule way khazama uthi kukho iChomie efonini oqomba yo banke namxelela lo. Yo Ilali yonke. Bayizami. iChomie ke leyo ke. Akhona iChomie. Yo guys, nayiva le we? Bambile. Yo hayi nganjami kwelinye ilizwe wena. Yeah. Oyo nacho kwelinye ilizwe. Like serious bros. Like ndiphila hlobo guys. Yabo? Wonke umuntu engihlala naye mina fondini mina. Foni injonga yakhumbula usithi ba yesidibene nomuntu 5 minutes. Hey lo muntu uthi, "Yo umzi, yo umjito grand." Yakhumbula sasalana. Yeah. Yayibola kaka.
animala mna fondini but Ayibuza wena lapho uphumzi. Lithi awusaphumile usabuya nini? Akagodukanga. yala mshita manje egama lakhe bra but uyakwazi iyandazi yena like sidibene nga-approach umna ndidibene naye wabona ba yengumjita lona because I don't give a fuck ba ithini into yakho mna tsho mama bandihleli nawo fondini ancokola nawe yazi bra like serious man like I so wish man thina sibuyele like kulaa nto ba fondini uzale wedwa apha emhlabeni njeba uzale wedwa apha emhlabeni ewe zininzi zonothi ozogilana nazo joma senza umdlekelo yabo ndilapha kum endlini mna ngoku njeba hleli sonke apha aniyazi into elapha kum niyabona nina ba okay yeyopholile umzimba but anisazi stress sam njeba nihleli nani but umngakwenu back to reality yabo kulife ke lowo tsho mama yabo singahamba sonke fondini sotshe ezinaweni sithini but xa ndibuya fondini zophola apha hey kanene phofu ukanene uthi gqingwa wondihleli nani ezincumile ezimarafakazi eyihappy lapha yabo ubekho eza way chomi ke le akho ndiyichomi mna ndimphilela kulaa nto ba uhleli lapha kuyo yabo sezilakhe siyakubethanyana esisiro sikaye senje basekubambe nyani ya uzayibona pha ivela phi ichomi ke ngoku uyayiva lena uyayibona ke ngoku uyayibona ivela phi ichomi nditshilo kaloku akho ndiyichomi uyayiva nantsi ichomi ivela ke ngoku uba yendayazi mani usims ebra yam ekubokoboko bra hey man khayenze mfethu ndayazi bra uzothi kwi hey man ajuice man namakhondo but okay kule nto ndinayo at least ichomi leyana yabo laa mntu ayazi ngexesha elithile ewe naye ngemini ethile ingangazi ngalamali laa nto ingaza ngenye indlela chomi ke leyo ngumntu odibana naye apha endleleni phinde kube kwifemeli hey nintsi mani le nto besikuchomi oh guys yanibasela lekake episode but masiyeke naleyo but ke guys umna into endikuyo lena mna yabona umntu around kuye mna wena the way wena ontrita ngayo kude wenza okrita ngayo mna but mna ngizokutrita times 5 because I don't give a fuck yabo wena uzonjonga mos wena ba okay hey uthini anukalanga fondini nabo ndingumzango mna fondini uchayi fondini straight unjanana untuba ubhoma utsarhama ujikijela umsuti anqela amasimba yabo like serious just nje yabo yona ne ayithethi isikubo yabo but ke like sensitsho ba ndadibana nogatyeni ndadibana nochizama ndadibana nobaka kalo sibangezi sensitsho ndayanastenda kaloku yabo ndihleli ndahlala nobani yabo aba bantu fondini Utheni ungatsho ke uba wahlala noma-Nigeria like why ungandizi why ungan-acknowledge mna why ungan-acknowledge mna Uhlelanga nam mntana? Uhlelanga nam buzo uthukubula iNigeria ke nasendini ndiyothuka ngoku le no mede milato alawusenjani sho no I don't do that now. Don't do that, but sensitsho ke njaya sensitsho ke but wonke lo muntu foni no background yakhe yabo nam ndize ngale yamo sabo ndizozama lo life fondini yabo kuthiwa fake it until you make it choma yabo njani uzayiphumelisa choma fucking do it uyayibona yilena yabo sislogan sami esonala yam yayibona phatsho mama because awuyazi hayi isanayo choma yalo mjidangisa sisisepakeni yabo lo mjidanga mini yabo akhondo bitheni yabo uthi no money akhondo khoya mana apha kuma bodithi anomntana iza kuba rich otherwise sisela kule ndawo sikuyo yayibona aze nanyana umnanam afike yayibona hayi kube mnandi ndive sekuthiwa masiyene white tiger
white tiger. It's a brand, it's a way, it's animal for Dini. It's no Apollo since some white tiger. Hey, otherwise, in Gaza, Yongale. Yeah, well, I know. But some it's a white tiger. It's fundini. Mamela on the Funubu Yusumba and it's fundini. Ukraine wena for a white tiger. It's non the polyle Masambe. It's funny con the white tiger. He shot the Calagustina Unyuka. What seems relax on Masambe. Yes, sire. Sire. Kaya Pumela Nam. Come on, the Buzak Sassam Nam. Our Nama, the Buza figures team, it goes figure. Let's say, Bonapa. Never say Bonapa. It's not getting a goovane, but I can come to Namali. Pageo. Best of okay, that's the white tiger, Safika City. You don't know Bono Pami. Unbelievable. Because I'm making us an. White tiger. Okay, Baba. Masame is a sugar kubo. Awunayi imali yena unono kaloku utshilo kumba relax. Yeah. Yabo? Ndaqomba okay ayithethisa. Umuntu wasephaya. Masuka kulona. Naye ngwalapha so uyayazi ayithethayo. Uyayazi le ayithethayo. So uyayazi le ayithethayo so ngomba ayithethisa. La mina ongasenzanga emotweni le. Angenangqondo ngalamini. Ndabonswa yibele. Ebra ibhubhi wrong bra boyibele ngithanda nyane bra. Kadafike naye ke ukulo. Yazi guys. Siphoxa ngisa. Uphilo mnana. Boyibele njami asuba uzithi. Alithanda ibele bras. Like yabona la way like azange ndilincanca ndimncinci nditamatisi. Yazi njani? No naxalelwa kaloku. Bathanda nangoku. Noba kungathini. Yabona we zange ndincanca la way. Yabongo? Aniyazi bra. Aniyazi noba kubuya lando. Bancanca ibele. Ncanca. Phole urelax. Jonga ufumane la touch apha enqenzi umnanam. Suba hoya baby. Akuyivela wena. Angiyeni. Yuna jaji cherako bayenzi lolo leyo. Uncanca ibele mnanam. Uyayifumana ne 5.5 ke kula touch. Nika unye nepini show. Yazi babes. Okay. Related. But No, super pity. Baba gutuzi. But you, bra. So ngalamini la mnana wanenza wanemosha bra. Wanemosha. So walala nobani wena naye okanye? Hey, nix. Yedwa. Da flopa. Jonga bra mamela mfethu kwenzeka nona. Ditashwa mfethu yabo. Imandi man le mini man ku man. Ditashwa ba. Nitashwa i-timer. Ba man, I choose. Sichayizole iqala ne-timer. And I feel like isitori zani sibalise kakuhle. And the moment yaso, yabo, ndichayizole nale timer apha. Timer yamasimba. Sichayizole lawo yabo. I-timer ithi kumama njonga nje yam. Ndinayo 100 rand apha kum. Ndibawula inyama fondini. Hamba man khaye phi kwa Hungry Lion othenga ikhendaki. Mizuzu timer ngokubo liwaza naye ndasikwala. Ndayimosha ngosikwala. Yabo ingavasanga amandla engangayanga bra. Ndasikwala. Yabo. Usikwala kwami ngonakhwela nyanda echikinako. Unike nemali okhwela lekaka nechikinako. Xa mfike kinako heli bra. Ekuvaliwe apha. Kaka le. Ndifumana nokhwela jo. Stranded ke ngoku. Ndastressa nemotherfucker nyana. Then airtime ndakufonela. Text. Nakutext ba. Mna nam sezwide la we. Yika nemotherfucker. Wekando. Ngisingasedora for like usuka phekinako umnyama mosuhlapha UCT uthini yokuse UCT pa UTC lo yiloniyo ya landa ukuhla bawuzoya ngasedora ya so landa uyo dinedwa prango rachwa Haya. Nikhala ngerojwa mna tana rojwa yikurachwa jo wenza rachwa ngezikhathi
Akayila dla. Uyakula kaka. Trabana. Rich wanyana. Ini ke uhle subscribe ureputathayi. You never. Amizuzu mfethu. Yabo para kuyi sehla. Uyone ehla nibhalele le kaka. Mina nami senawo nathina wathi. Niyihle foni ndigqithe idora. Iyafoni fumana nokhwela. Niyihle. Nothi ezantsi ke phayise eshwemeni. Xa nifika phayise eshwemeni ngena ncama ke. Yele kakithi mna nama nawe ubhoza nawo ke. Ya. Ba mna nami uzoyifumana nokhwela nqoma nansi taxi city downtown nqoma ayithethisi central ayithi lo mshito athetha ngo-Uber okay nakhwela ku-Uber ezafika samnandi pha nifika ayirash yonke qababa umilani kaka ngapha simzi shit nabo ngapha hey lost nimneto soba mosapha yabo wongu nanam selshot onini grand yeah okay ngon lost man apha yabo okay na introduce almost nami qave ndikaka anyway manje ndisalutisa kwezi motherfuckers ahlala phansi try ndona hey Bengazolunga. zonke stick print fonini zonke stick print zamajita zakhumsha jo I don't give a fuck by cherry Yeah, this umchita itho. Sasikupe exes aselungu there's motherfuckers exe es weg uze Yo. opeta Best story. My touch. yeah touches guys phones Yeah. nabo sure we lost them benip afika kaloku Kaloku afika kuselo uya offerishu. oh no official no hey sopa ni motherfucker hey okay but kwapholeka nje kwathi gqilo umunduza yabo gqi kwakho umunduza ba man wafika ngeke kanene wayesemotweni oh wayesemotweni Bani umuntu singuwa. nombona sibele lo mbosibele lo bhutsi inshaqa kaloku Shosho. yabo hey omno fanele acha man ngibani wena ne ahlale ebhutini ncamda nami avule yabo kuvuliwe ebhutini ngekade mos ahlale yabo athi amane zapha ecam kwami endifika ndihlale anifaka apha ecam kwami apha ecam kwakhe yabo yanhaki ke mna bedizi mos ni motherfucker ke ngesasikhathi yabo yakalula moment ayongqo wenza kanona apha fanele thilendo kaloku inqondo yami seyithithizela bu yabo ayithithisa but ke ngoku after la way yaphinda yamove session yamove anayazi ba kwenzeke nono nabo wami usho emotweni uyakwaya emotweni naphinda nombhudisa emotweni wathi amandiyeza kuwe wabeka phansi Akshi. ndabeka phansi mna ndophola ke so upholeli kwami ke ngoku nje bandimile apho wathi gqi yabo so uneza piercing ke ngoku kwezi nipples zawo yabola yabo ndithi ke ngoku mna ba hey kanibona le nto sathi mani kwathini aqhosha ndapha ngibona le nto nyani athi okay aqokolele izigaga la way zisondele ezibra Banazo mazo. bamazikhave kaloku abanye bangaboni iyaqhabule ke ngoku mna nami ingqondo yami la iphinde ibambe zange ngiphinde ndibe right la night yamoshakala indlela waniphoxa ngayo Batshwe. mna ndonke batshwe mentally like idick yami dead mentally you Ufuna ngenhliziyo Ubala banizawuthi qangqulula inye lekaka Yes. yabo so ke ngoku ba kuyabekwa ke ngoku phansi ke ngoku yabo anayazi uphofu kwathi yathini inshaqa ubeka phansi Hayi kaloku ivela phale ndiyale white hayi. okay so ndiyambamba ke ngoku Wayiteka suka. yabo ndiyambamba ke ngoku mna fanele ba ifuna intini le nto uzona ndinga mna nawe not le kaka yonke athi okay tsho athetis white tiger yabo did white tiger but don't worry yabo don't worry yabo si white tiger sapholeni pha aqomba athetis so mna ndasuka notsho kwezigaka guys white tiger kukwatshisa kaloku makazi white tiger guys
naye zakayibuyisela uyi-white hike so yamoshakala phake okula Team yonke. Hayi noba naye Nathi nabonye. Baby yazange ndaye white hike. iyayibona so yaphumela lo wefani tru emotweni kwahanjwa yefoni xa sifike white hike Akekho mna bana kayazi yena. lo mnana akekho foni abayibala Moto zithu. no bafika sesimkile otherwise Asalindi awe. salini sidala bra Ngokubanda nobanda. bra azaniva Kumaphandla. danishushu mna danishushu mna Banda kodwa. nina nanigodola kodwa nisemotweni shusha igazi lam hey mithi sayinye le nto like ifethu ngendlela endiyiyo jo like ezikaka ziyagowa jo usemotweni like yabona kwicrew yam fethu mna ndithanda into eyi-one like si-open man like athanda ukhala ezikaka love you guys khalo kokoko nikhalo kokoko otherwise ungavusile yakokwenu efondini banzolila okwakwenu Ekhaya. Uthini wena? ndingavuseka i-graduation party kaloku bawalilayo eyokhala nenxuleni Kuwe kuye. soyayiqela ke kubo Sims akhona nibhudiswayo. yilaa Chomie ke lena ke yilaa Chomie ndithetha ngayo Phansi fondini. yilaa Chomie ibutywala bugcwele ibhafu Happy birthday kagqibani. Bathenga ubutywala Kondishotayo. yo ngisa Fondini. happy birthday gcipha jam Bani Gcipha happy birthday Tokobela fonini tachayi izawuvela le nto sowusoyigqithile but happy noba birthday sekutheni Zakuxalela futhi bayiphuma nini uyibukele. happy birthday shout out to you ntwana yam Niyawani jonga kodwa mic ibhaka. nakufuna fondini kwistora chest Story. yima Shout out. uya ene shout out yeah guys Mother shout out to benseMotherwell guys yabo okay man ngiqale beniphi qala 3 minutes. fuck bense fuck ngibizile lo way okay but shout out kwaba sisters benhleli nawo bayithuba triple ngotachayi yabo sabuya nyani ndimngene class ye Jack Daniels yakho ndizayibuyisa skisi ndilahlile banzaza nenye shoja yam otherwise okay sayi-Motherwell siqale phi kwamonde bensuka mora so bensuka othenga emakwarakwareni ntona wey ndithandayo jithi le bayisweet great like yenziwa njani plum yona incanye la fruit guys cherry man yo fit bayichere noniplantela la mthi umthi weplum endinam yeah ha niki 50 million just umthi weplum endinam ndithanda lo fruit guys but okay akona okay nadibana bayonsisi bathi abasisi next time senze video ngicela ushout out kwamachera aseblawa molweni sisi Zwide shit molweni but nani Zwide yabo yo shit no blawa ngabaphi bona benthenga ngabaphi abasazide kaloku oh xolo wethu yo Ngizwe mankazana. kubewe fethu abasazide udibene nabo kwacoke yemziye abaseblawa beplum ke okay abaseblawa beplum ya sisters baseblawa xolweni guys khona lo bendimhaka inxibe lokho emnyama Yes. cute cute wena thuma yabo okay some move of us such kwa coke hayi ke khona izitufuza beziyi4 pha but zayi2 zahluleka zayi2 nina guys I love you okoko nimlindi lutachayi especially wena situfuza jo guys check now tall you ikola kakinde you indela kwaka leyo andiyala kaka bipha nayo ithetha chayi shout out to you njayam bonke man nonke Milano uvile bethi ngositufuza befuna Milano ya nangu Milano guys uvile naye ndamxelela guys guys love y'all Bye-bye. mteva bye ngizobadepa kaloku bayandihanda Ne Central bengenanoni. Central P Central
You got the parapapa. El Dorado. I don't remember. But kuni nonge bese El Dorado. Shout out to you guys. You be El Dorado like they didn't ask for a shout out. Oh, sure, nani guys. We notice you. We notice you guys. Kubo. Utyala iskill among these kids. Ezi rappers zifake emgceni ngoswazi okungathi idlala i-violins. I penetrate. I don't know about him, but this chain doesn't look like a renegade. Think Ingram's comfort cream. I will give you hands, knees, heels, and elbows. So sit your ass down in a wheelchair. Ain't nobody gonna stand for you. You are nothing like the monster that you're trying to be. So you better stay soft, leave my dirty. Nabiya ngicapela even kwasekhaya ibreadwinner ndiyicengi. Nigga, cause I never be another nigga stuck between a rock and a hard place. So guess what? Last night had a word with the devil and it was like, boy, suicides. To me, it's like taking a risk, knowing you're taking a risk. But if you attract the right people with it, it could be a risk worth taking. Have a nigga coughing out blood? Now that's a liquor overdose. It's MJ on the mic spitting poison. I throw a party, I can call it Nazi. Ustali gangster mate, I call Umlazi. But I still give notes in these straps. Squeeze to play the song. The other one, sing along. This shit is a duet. Who said it? What? What I say is, you're not really a team player. Because when them niggas is not around to talk down on your team players. So he had to make a mark, and he started smoking that tick. We turn off okwejani namatyala rain dance. Because I'm like, Joop, I had to crush the kid in order to face real bars. Hey! Sayazi zibili bars akhange ubhale. Abakuthandayo bakuthenga bazinkintshe baphalale. Ulika embutywala obutshiphu, ulika mchovalale. Boy, I've got many bars in my inventory. I can even deliver them when you're asleep. I'm trying to give this bitch a man in bedtime story. I will bait this bull like a matador, stab you in the chest, and then bring down the knife like I'm opening a taxi door. Balls are whack, and mine keep the crowd anxious like an HIV test result. Uthi ndingaze nimshiye ngoba nokaraba kasakhoni ever since uFerguson washona.